Cembar di alun-alun Wirsamun ngaling-ngaling wong wayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang kue panjang. Lir panjang punjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Serawa. Buddha Serawa. Mengajikan panca duria panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi beraja wisesa amarah luar masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kena takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap sirap kadapuana linggih gemurah gemurah segara. Ceceblok tetekiman kedebong mapak buana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang dalang hanutan wayang. Etan data sawala kidung mangga batangan lor pada jayanya kulon. Tinggi Kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata wa wayang Semar Badanaya Badanaya. Sultan tetapi tangan anangih nangripun ingkang kaeka adi dasa nama Purwa Eka Sawiji Adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa katengkang samya anggana raras. Boten wonten kados negara Gwasela miring bubukaning sinarita. Sanalendra Praja Gwasela miring Prabu Lodra Murka. Dia dapati Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni. Yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Sang Nalendra yang ingin mempersunting Dewi Pergiwa. Gemuruh biang istana kerajaan dihias Inten Jumanten. Kemari parepera pilot sinawi murasandang kalawan pangan keadaan negara. Tinggi besar sakti mandraguna Sang Nalendra. Gagah orang ketara pinter orang ketengal. Patih Lodra Sakti ada diri kaula Kanjeng Gusti Senopati Lodra Geni hadir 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 hadir. Coba kumpul di hadapan diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian berdua. Siap Kanjeng Gusti. Siap Gusti, siap. Kesalahan Roda Sakti eka terima puja dan puji diri sampean duduk duduk duduk. Pakai musik Kanjeng Gusti katrima Senopati duduk Hawaii kan baik di presiden. Oke, thank you, thank you. Kanjeng Pasewakan busana maneka warna serba kapos piteung miang pajrah ing sarwa rukma miang pajrah ya sarwa rukma ya sarwa rukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan Gua Selamiring. Sang Praja Negara Gua Selamiring Prabu Lodra Murka tiada Patih Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan tergila-gila di Sang Nalendra. Siang terbayang-bayang, malam kaimpi-impi pada Dewi Pergiwa Putri Arjuna Satria Panengah Pandawa. Bersuara Prabu Lodra Murka. Aku ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran kalian berdua di hadapan diri aku. Bagaimana keadaan diri sampean Lodra Sakti, sehat? Hah? Karena doa dari Kanjeng Gusti keadaan diri kaula sehat tak kurang suatu apapun Kanjeng Gusti. Syukur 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 syukur. Senopati Lodra Geni sehat. Sama sehat Kanjeng Gusti. Malah memakan doyan ngan duit langka. Untung we ada bantuan dari pemerintah dencis sama mie. Jadi makanan teh dencis sama mie nggak berhenti-berhenti. Gitu nyaman, yang penting mah asal sehat. Yang kedua, karena enang kebanyakan di rumah, kata pemerintah tiap melockdown jangan kemana-mana. Hah? Badan teh makin gemuk aja gemuk, bukan tibang saya aja gemuk, dengan banyak bocah juga gemukan perutnya mulut. Habis nggak kemana-mana, yang dicomot itu lagi, itu lagi. Ah, bukan buncir itu. Begitu nyaman, yang penting masa sehat Kanjeng Gusti sehat. Syukur kalau memang keadaan diri kalian sehat, Bapak. Juga yang kedua, makanya diri kalian dipanggil pada diri aku sehubungan rasanya nggak sanggup hidup aku di alam dunia pati. Siang terbayang-bayang, malam tega impi-impi. Pati sebelum kejadian aku jadi pada Dewi Pergiwa si manis, si cantik, si montok. Rasa diri aku gak sanggup hidup di alam dunia. Di mana aja itu teh si manis selalu kelihatan. Lagi tidur kayak ngeliatin diri aku, lagi mandi ada di kamar mandi. Senyum-senyum rasa diri aku nggak kuat nahan jatuh cintanya pada Dewi Pergiwa. Bibirnya yang manis, Kulitnya yang mulus, lambut ikel maya pati toba. Si dia selalu terbayang-bayang. Begini gening rasanya jatuh cinta. Ngan si dia yang selalu ada di dalam pikiran diri aku. Nyai Dewi Pergiwa si cantik si montok pati. Nggak sanggup hidup dalam dunia kalau sampai kejadian Dewi Pergiwa gak jadi pada diri aku pati. Bawa Dewi Pergiwa di hadapan diri aku. Apa yang dipinta pada Dewi Pergiwa jangan dilaksanain, yang penting asal dia mau. Minta bulan-bulan kita turunin, matahari dipinta matahari biar aku ambil, aku bawa di hadapan si cantik. Yang penting asal si cantik mau, yang penting asal si ontok mau. Pati coba. Ya coba. Is yang namanya lelaki normal menjatuh cinta ke perempuan pada wajah. Wajar-wajar. Duduk oh ya Gusti, duduk. Namanya siapa Gusti tadi? Dewi Pergiwa si cantik. Ya. Asal muasal dari mana keadaan itu Dewi Pergiwa? Sekarang tinggalnya di Madukara. Anak Arjuna si cantik si montok asal senyum juga. Senyumnya yang kebayang-bayang itu kalau jalan pantatnya eplok cendol. Kakinya gunting padu. Kalau ketawa kempot. Ada. Kayak pipi saman. Si saman bukan kempot cakep, dia mah kempot bekas kena rabies. Dia rasa diri saya Kanjeng Gusti. Perempuan mana yang nolak pada keinginan Kanjeng Gusti? Sebab apa? Sebab kaya ada di Kanjeng Gusti, pangkat tinggi ada di Kanjeng Gusti. Ya rasa diri saya pasti itu Teh Dewi Pergiwa bakal mau pada keadaan Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu. Kalau gitu bawa, aku pengen kriaan menarik paketan. Hah? Emang udah boleh kan Pak? Kitanya mah orang kalau emang lagi jatuh cinta memang rada ngaco. Rada ogohan ongkoh. Pantes Kanjeng Gusti biasanya mandi ke jarang karang mau pakai segala macam minyak wangi. Asal keluar juga serebang ya gitu nyemetong boros sifatnya Kanjeng Gusti. Saya juga lagi belum jadi mamanya bocah yang terbayang-bayang. Hujan kalau emang udah waktunya kangen bagian hujan di jalan terus. Yang penting masa ketemu sama si montok. Emang siapa pacar diri sampean? Namanya Mira. Mira Santika. Oh iya. Baterai. Orang pule. Mira itu yang orang pule. Kakang kenal. Itu mah siapa aja udah pernah jadi pacarnya. Pantes asal ketemu beli pulsa, asal ketemu jajan, asal ketemu beli pakaian, nggak ngasok-ngasok udah gila. Jangan apa aja yang diomongin atuh. Hah? Bawa baja balat sebanyak-banyaknya umpama Dewi Pergiwa menolak lamaran atau Arjuna menolak lamaran diri aku, culik Dewi Pergiwa, hancurkan keadaan negara Amarta. Baik-baik, siapkan baca balat negara gua sila miring. Oke, siap, saya tunggu di luar. Kanjeng Gusti tenang, tahunya ke bawah Dewi Pergiwa di hadapan Kanjeng Gusti harus ke bawah mati. Diserahkan atuh Pergiwa secara baik-baik, mau dipinta secara baik-baik. Gak diserahkan, bakal dirampas Madukara, bakal dihancurkan pada diri kaulah. Musti ke bawah, hidup atau mati, kadang si Dewi Pergiwa. Baik Kanjeng Gusti. Nyai Dewi Pergiwa ini kakang Nyai. Baja balatra gunung ngombak segara ting kelenting mungil, kumpul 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 kumpul, siap. Hadinya nyaring bener lah. Seluruh baja balat udah siap. Memang kita mau pada kemana blok-blok begini? Kan besok ke Bandung. Yang namanya tugas mah blok kagak juga kudu kita laksanain. Ya, gitu. Siap. Siapkan keris. Ada. Tombak. Ada. Golok, celurit, pisau, pedang. Siapa yang nyuruh bawa termos? Oh si Aceh. Iya, habis airnya. Airnya habis katanya Cek. Ada bonggan ngopi mentang-mentang gak bayar, gak ngasong-ngasong. Langsung sekarang juga atas perintah Kanjeng Gusti kita berangkat ke Madukara. Kita lamar Dewi Pergiwa atau diterima lamaran Kanjeng Gusti, syukur nggak diterima Dewi Pergiwa kita bawa, kita culik di hadapan Kanjeng Gusti. Siap. Dia juga yang nyaring. Jangan-jangan ini man tadi yang nyendok kue tongkol pempah. Orang-orang matu di mempat tongkol disendok semua. Dibungkus itu separoh. Ngambil timun sampai 2 kantong. Wah, oloknya ini. Ayo, langsung kita menuju ke Madukara di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Mas Inten Jumanten termasuk kendaraan apa aja yang dipinta, yang penting masal Kanjeng Gusti kita diterima dia punya lamaran. Ayo, ayo, ayo. Kembali. Hanya malan hanya ngono ngomong yang ngalan neng lan neng mongil manyu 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 manyu. Kirain gedepun pisah. Taudin sumur batu. Biasa dulu, tadi nggak kecandak ngojek dulu mana? Tuh katanya tajam, karena tajam. Alut-alutan baca balad negara gua sela miring. Yang akan menuju ke Madukara belum kita ceritakan sampai. Kita ceritakan di negara Astina Purwa. Prabu Duryudana di hadapan Wikudarona selaku guru besar sekaligus penasehat kerajaan negara Astina Purwa yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat putra mahkota negara Astina Purwa yaitu Lesmana Mandrakumara yang ingin mempersunting atau ingin melamar Dewi Pergiwa anak Arjuna. Ya, inilah istana negara Astina Purwa. Rambawi Kudarona Rama Guru. Ada angin. Jangan enak tenang di negara Astina Purwa Ramawiku. Ada yang ingin saya sampaikan di hadapan Ramawiku. Siap, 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 siap. Kakang Adipati, Kakang ada Rai. Kakang juga mesti menjadi saksi. Apa ada yang Wiku Darona guru besar para Kurawa hampura angger. Ieu katrima Rama Wiku duduk dulu Rama guru. Kakang Adipati Ampura Rai Mas, silakan duduk dulu Kakang Adipati Rama Wiku. Duduk kangger, duduk. Apa Darwin ada? Kacang-kacang. Padadang ada padadang. Terima kasih Pak Asma. Pak Lilis Bandar Sayuran. Pak Romi itu. Pak Lilis Bandar Sayur. Pak Opas Goler Mustika Jaya. Bang Awin Cinyosot. Apa nada ini? Ada apa nada ini? Pak Haji Asmar Bandar Segala-gala. Bandar Bambu. Kedung luhur kali samun pakulinga iya seping tentrim papatetan samia murad balimbing lancuk manis lan jeruk manis Ramawi kudarona Rama Guru, saya ucapkan terima kasih atas kehadiran Ramawiku. Besar gunung yang paling besar bila dibandingkan hati saya pada saat ini masih lebih besaran hati saya. Dari apa sebab Ramawiku ada di hadapan diri kau? Juga banyak hal yang ingin saya sampaikan, terutama bagaimana keadaan negara Astinapurwa selama saya menjadi raja, selama saya menjadi pemimpin. Angger Sinuhun Prabu Raja Agung Negara Astina Angger. Rasa Ramawi Kudarona Angger adalah raja yang adil, raja yang bijaksana. Di bawah kepemimpinan diri Angger bisa dibilang negara Astina, negara yang adil makmur, gemah ripah, repera peloh cinawi murah sandang kalawan pangan. Seluruh masyarakat merasa bangga atas kepemimpinan Angger. Angger, Raja Agung Negara Astina Angger. Bagus, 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 bagus. Selama Angger yang menjadi pemimpin, selama Angger yang menjadi raja ini di negara Astina, udah nggak ada aja jalanan yang belok biar habis hujan juga. Sekecil-kecilnya gang juga karang mau udah diincor, udah rapih, udah beres. Hah? Kalau kita masuk PTN mah dipampet. Cuman zaman sekarang mah zaman terbalik. Dulu jalanan masih kecil, jalanan masih jelek, nggak banyak anjlogan. Sekarang mah jalanan udah rata dibikinin anjlogan. Sekecil-kecilnya karang mah anak SD udah pada punya HP. Itu yang dipegang. Iya HP. Udah pada bisa ditelepon. Tuh. Pada bisa main Twitter. Malah mau udah Android, anak SD sekarang udah punya pecebok. Udah punya WA. Udah punya Instagram, saking apa canggih selama Angger yang menjadi pemimpin. Biar katanya dalam keadaan bencana dunia ini mah bukan tibang bencana nasional lagi, di mana-mana rakyat banyak yang kena penyakit COVID. COVID-19 COVID-19. Rokok habis, Bang. Tapi rakyat nggak ada yang ngerasa kelaparan. Angger malah mah tukang kenong mah beras mah pengen ngejual. Saking banyak bantuan. Cuman anaknya bosen bener makan sama sarden lagi, sama sarden. Lagi setahu kita dulu mah sarden mereknya Maya. Karena mah segala ada Uya, segala ada merek sarden Bayang. Dulu mah merek Buton yang bagus, sekarang masih Anton. Cuman segitu juga alhamdulillah rakyat kita pada ketemu makan, pada ketemu pakai, pada sehat. Zaman dulu merakyat tidurnya di balai, sekarang mah sekecil-kecilnya rahayat tidurnya udah di sepi brek. Isinya asal ditidurin ngampul. Cuman kalau yang petinggi negara yang rada kayaan mah spring bednya 2-3 tahun gak ngapa-ngapa. Kalau yang model saman mah tuh. Karena emang spring bed yang 120.000 itu yang jualnya malam. Ini katanya udah ninggal ngabisin, ninggal 2 mobil lagi ngabisin. Itu mah pernya langka yang kalau kita tidurin bareng-bareng sekeluarga, iya masih sore mah pada di pinggir, di tengah, di pinggir. Begitu udah malam udah kayak ikan kena tanggok. Di tengah semua. Orang pernya langka ya gitu cuma duit yang tahu. Ada di YouTube tapi ada semua. Iya syukurlah Ramawiku itu yang saya harapkan. Sebab yang namanya pemimpin mah tanggung jawabnya bukan hanya di alam dunia, di akhirat tanggung jawab kita nanti di hadapan yang Maha Kuasa. Betul, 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 betul. Kakang Adipati, bagaimana menurut Kakang Adipati? Karena ya rasa diri Kakang itu bener apa kata Wiku Daruna, Angger adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Juga selama Angger yang menjadi raja ini di negara Astina, saya udah gak ada rakyat yang rasa kelaparan. Soal kekurangan matong boros sifatnya negara kita, sekecil-kecilnya lingkungan RT juga pan ada yang pinteran, ada yang bodohan, ada yang kaya, ada yang miskin. Karena itu teh masing-masing milik dari yang Maha Kuasa. Iya syukurlah atuh kakak Ramawiku, tolong diri kaula Rama Guru. Ada apa akhir malam ini kayaknya bingung mati bang hujan sedikit. Jam ya. Jangan rasa pusing-pusing angger tibang wayang 7 juta mah ya. Bandar kambing teh atuh. Iya bukan soal ke situ. Tapi putra saya Lesmana Mandra Kumara Ramawiku. Ada apa sama si Mandra? Sama si Kumara? Jangan diketeng begitu atuh. Putra saya Lesmana Mandra Kumara kepengen jadi suka pada anak Rai Arjuna Satria Panengah Pandawa. Terus Sedangkan Rambawiku tahu anak Arjuna yaitu Dewi Pergiwa udah dijodohkan pada Gatot Kaca, dibaratkan makan mau udah tinggal makan, udah tinggal menunggu hari maupun waktunya. Sedangkan putra saya Lesmana Mandrakumara lebih baik gugur daripada nggak jadi pada Dewi Pergiwa. Ramawiku jauh. Jadi kudu jadi juga pada Dewi Pergiwa anak Angger. Ia rasa diri saya suatu hal yang menjadi mustahil. Begini Angger, di alam dunia mah nggak ada yang mustahil kecuali kita nggak usaha. Yang penting mah kita usaha sekuat tenaga. Ini lagi timbang dijodohin sama si Gatot Kaca ya. Kalau sampai kejadian anak Angger Lesmana Mandrakumara nggak jadi pada Dewi Pergiwa anak Arjuna, mendingan ge Ramawiku lehernya dipotong. Udah percuma kita punya guru tiba gara-gara ngawinin anak kudu gagal mah. Hah? Iya, tapi itu teh udah dijodohkan pada Gatot Kaca. Kalau kata tukang gendang teh mas lagi janur kuning belum melengkung masih ada harapan. Selagi masih belum duduk di pelaminan mah masih bisa diakalin. Tuh, Angger mah tenang Angger. Ini mah janji paman pada diri Angger, umpama anak Angger nggak jadi pada Dewi Pergiwa, taruhannya bukan timbang jabatan paman, tapi di ya, pakai meriah. Apaan itu Ramawiku lah kagak ngerti. Orang apa buat proyek kagak ngerti. Kalau kejadian anak Angger nggak jadi sama Dewi Pergiwa, mendingan ke paman nih. Leher paman potong, jaminannya leher. Udah percuma tuh kita punya guru teh. Iya, kalau gitu saya gede hati di lebah ini. Saya percaya pada kemampuan Ramawiku Darona. Kudu percaya, kudu percaya, kudu percaya, kudu percaya. Umpama ada yang menjadi penghalang, misalnya si Gatot Kaca, dan emang dia bakal jadi calon ngantennya. Gatot Kaca nyawanya kita petik. Nah? Ada penghalang dari bapaknya yaitu si Bratasena. Bratasena nyawanya kita cabut. Urusan paman tinggal mencetin semua rombongan udah. Rombongan Pendawa lima mah kalau kata paman ngalor-ngalor, kalau kata paman ngidul-ngidul, kalau kata paman mati tik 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 tik. Nyawanya semuanya juga ada nih di ujung telunjuk paman. Jangan sombong begitu atuh Ramawiku. Iya, memang para Pandawa lima masih muridnya Ramawiku Darona. Tapi kalau soal jodoh umur milik rezeki mah aturan yang maha kuasa. Ya apalagi ini diibaratkan pesta perkawinan mah udah tinggal menunggu pestanya, udah menunggu harinya. Kagak bakal gagal perkawinan antara Gatot Kaca dengan Dewi Pergiwa. Angger mau main taruhan apa coba sama paman? Umpama Dewi Pergiwa nggak jadi pada Lesmana Mandrakumara, paman yang kudu mati. Tapi kalau Dewi Pergiwa jadi pada Lesmana Mandrakumara, bagaimana kalau leher Angger? Udah 3 kali kek. Nah, ya kalau buat saya sih Kembang Eceng. Ibaratkan orang jual beli dijual pada paman bakal saya beli. Oke. Ya udahlah. Paketnya ada orang. Lah kudu pakai paket. Jangan sampai kejadian ada keributan. Iya soal Dewi Pergiwa dengan Lesmana Mandrakumara, saya percaya pada Ramawiku. Emang kudu percaya angger, kudu percaya. Kata paman ge sore-sore hujan, kapan angger pakai terus. Iya, saya percaya. Nih, tuh. Sekarang meterang orang tadi paman nongol dari mobil. Kalau paman gak nongol, ini masih. Itu paman tibang nongol ya. Itu tibang nongol. Coba kalau paman bacain. Yang mendingan digantung paman. Iya baiklah. Atur pada Ramawiku Darona taunya jadi Lesmana pada Mandrakumara dengan Dewi Pergiwa. Kita adain pesta 7 hari 7 malam. Jangan segala tanggung-tanggung. 7 hari 7 malam kita nanggap wayang. Hiburan yang lain banyak paman. Ah yang lain mah belum tentu boleh, kalau wayang mah boleh. Wayang kayak kudu wayang ini, wayang yang lain mah jangan. Lah si Ramawiku kalau udah ngomong. Iya terserah Ramawiku. Kalau gitu permisi, Ramawiku bakal ngumpulin para Kurawa negara Hastinapurwa. Angger tenang, taunya jadi anak Angger pada Dewi Pergiwa. Permisi Angger, silakan Ramawiku atur soal biaya, soal yang lainnya pada Ramawiku. Beres. Iya kita tunggu aja juga kita lihat kemampuan Ramawiku Darona Kakang Adipati. Mangga yang pasti kita banyak berdoa, right?